Ey. Nelou an fe la. Les yeux en feu, la rage, les fesses serrées, les pouces dressés, le cerveau fraîche. Deza, ena bann zwer ki mo pena. Akoz mo pa ris. Non, deza ena XL. Pou ler, deza ena bann zwer la. Sa mem. Get Nelou, ena XL, ena tou bann zwer la, mo bizin aste. Challenge accepted. Pe. Sub-Zero. Triborg. Kouma ki antrenn twa, li? To ena lor YouTube, to ena get lor YouTube, non? Be wi. Be alor, mem zafer ki yer la. Mo finn gagn de komanter tou. Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. Round one. Fight. Bann tak sa na. Oh mon Dieu. Oh. Se dir sa, non? Se dir. Round two. Fight. Oh non. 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 Sub-Zero wins. Fatality. Bravo. Ki ena fer Romain, ki to'nn dir la? Mo bizin tro tite. Me non, ki to'nn trouve mwa machin ta, mo pa bann konbo bien. Kitana. Mo pa fer ale mem, mo oblize fer bann konbo, mo oblize fer bann konbo. Kouma ki fasil kale, atann pou bloke. Atann, Nelou, to kone kouma kale? To bizin. Non, li kale li, me pa toultan. Me selman Nelou kale. Nek to zwe, to lage, to touye, sa mem tou. Round one. Kitana! Oh merde, mo rat tou. Ouais. Ah, to kone, ya. Round two, fight. Ah. Brutality. You waste my time. To ankor pe gete la? To'nn trouv la? Non, Kitana enn bon zwer, ti li. Mo bien kontan Kitana. Se li ti bat mwa kouma avek so Kotal Kahn. Koz mwa so li toultan. Johnny Cage. To rapel ase, Anilou? Tenez, ale, kouma santi, mo fer mem teknik lot fwa la, mo anvi sanz enn tigit pou vwar sa la la. Leatherface. Ta ki lasans? To pran ale a twa, to regagn Leatherface. Bravo. Sa mem zame pou twa tou. Mo deza konn de zafer, sa mem ti vremem korek a mwa. Anilou. Mo kapav fer mwa, mo bien kase mem, mo kapav fer. I know Halloween stores that have much better masks. Round one, fight! Ah. Kwa? To manet pa bon. Ok. Pa bes ditou. Mo rat, mo rat atak sa. Mo rat atak sa la. Round two, fight! Someone got a shot of that. Final round. Fight! Your attitude sucks. Non, ki mo fer? You got caged. It's okay to cry. Ah, vit, vit, pa vinn, pa vinn, pa vinn. Brutality. Oh yeah! Johnny Cage wins. Mo ti fer enn pli bon konba Johnny Cage, mo pa resi fer nanye. Bon, bon, sa ki mo ti fer, ni lour, Romain, be, ale, trene, mo bizin fer mem, mo pa fer bon konba, se mwa. Sorry, Nilou, hein, en avance. Johnny Cage. Predator. Mo kone se pa sinpa de fer seki mo pe fer, me wey, mo kapav aste. Me sa bann la, mo gagn gratwi akoz mo zwe la mo telefonn. Be wi. Pa grav, li pa koumans PS4 la pou mwa, hein. Fight. Non, non. Hashtag you suck. Round two. Fight. Hashtag you suck. Ok, atann, atann, what? Oh, va, va, va. Brutality. Oh no, I didn't. Johnny Cage wins. Tann trouve mo ti rod tap konbo la, Romain? Tann trouve? Koup pwa mo ayo li la la. Vas-y, pa, pa, pa. Sub-Zero. Se Sub-Zero. Wey. Scorpion. Scorpion, Scorpion. Triborg. Pa laglas sa, ta. Linn sanze, linn sanze. Wey, mo servi amem. Mo kapav fer pli bon konbo. Servi amem. Wey. Ninjutsu, wi, se bann konbo fasil, samem ki mo pa pran li la. Mo pran bann konbo difisil la, la mo kapav montre li tou. Me wi. Savedir ki li zafer la. Hellfire, Hell, By Quan Chi. What of it? Hellfire. You're merely a demonic version of me. Round one. Fight! Ouais. Oh, what? Oh merde, mo rat pa. Merde. Pa sa ki fer combo la. Non. Bon, ale, mo trouve mo kapav fer enn combo normal. Round two. Fight! Triborg wins. Bon, li gagne, Romain. Ok, to remarke. Ou kone? Scorpion. Bon. Scorpion. Ale. Inferno, mo ti pran. Si mo pa resi battle Inferno mem. Ah, battle sanze. Bon, mo tigit delo, mwa. Merde, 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 merde. Aya, anba deryer. Round one, fight. What? Ki mo fer? Me mo lame toultan lor X la. Non, to mor. Round two, fight! Finish him! Ah! Scorpion wins. Bon, remarke, to vinn pli for ki avan, hein? Mo kapav dir non. Waw. Li ti atak bizin pa vi. Romain, ti pe demann twa le fwa la. Liu Kang. Triborg. Allez, s'il te plaît, les mwa fer mo atak, s'il vous plaît, zwe. Mo pou kontigne, pa sa mo pou tegn. Round one, fight! Bizin itilize ena. Use your head or lose it. Round two, fight! Mo res la, mo res la, bout isi la ou la, mo res anba la. Fasil. Liu Kang wins. Kifer, kifer, kifer? Mo telman pre, Lilou. Kifer to sote? Ti finn pou pa sote, mo gagn twa. Sub-Zero. Teknik la bon, hein, ki to koz enn ta. Cassie Cage. Hein, to koz enn ta, to dir se teknik bom. Trouve, Lilou? To meyer kamarad, hein? To kamarad lekol. Ki pe dir twa? Fouf, fouf, Lilou, fouf. Bon, Lilou pe vinn pli for an zour, mo bizin al antrennman tigit la. Ki rev? Where are your companions? Round one. Ayo. Fight! Ou gagn Nilou, to fer mwa gaspiy enn pouvwar pou nanye. Oh merd. Whatever. Round two. Fight! Final round. Fight! Finish her! Non! Non! Kreve, Nilou. Deziem fwa la, ki fer, ki fer? Sub-Zero wins. Mo ti telman pre, mo ti pou pez enn bouton. Enn. Mo'nn fane. Oh merd! Ouais, voilà, deza tro vit. Ale, mo ref, nou pran enn match. Kan to pou arete la, Nilou? Mwa, mwa, mwa. Kan to arete, mwa arete, mwa. Ko kapav zwe Fortnite si anvi la, hein. Be ale, nou fer ankor enn de match, mo al lor Fortnite, mwa. Be wi. To gagn malad. Tay. Anyway, ankor enn de match, apre fini. Wi. To bizin antrenn to bann combo bien. Challenge accepted. Tene, mo zwe serye ar twa, la to pou konpran. Bon, bon, mo demann to bon, sa ki ankor plis, mo zwe serye ar twa. Pa pran sa malin, vremem. Sub-Zero, Jackie Briggs. Bizin met mask, pa bliye, gete. Ena Covid la. Oh merd, sorry, ouais, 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 ouais. Ouf, mo bliye. Ouf, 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 ouf. Bliye pez X, enn zafer, hein. I am not about your enemy. Frozen Aura, Frozen Barrier. Then why reform the Kont twa, mari ede, ah. We have debts to repay. Ba, ba, ba. Too slow, Specialist Briggs. Oh non, me ti mo pe. What? Oh, anba deryer X, ok. Round two. Fight. Finish her! Sub-Zero wins. Fatality. Sub-Zero. Scorpion. Erron Black. Round one. Erron Black. Ok. Round two. Fight! Oh, mo ti ale. Non, zafer sorti. Non. Oubien, mwa vremem, mwa vremem, zour, hein.